Pagi tu awak ke bala sama ngambi endur duduk ke mua tu agi mayuh endur ti ulih ya ngagai bala ti rumpas-rumpas ya. Puji Tuhan pagi tu semua sihat semua agi handsome magang ya agi badas magang. Puji Tuhan. Ok. Keterubah iya ngelalu ke semua bala kitai ti datai pagi tu iya ngagai gempuru kitai. Ku pechaya gempuru kitai pagi tu gempuru ti luar biasa. Amen. Laban Tuhan hadir ba tengah-tengah kitai. Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai. Ya. Jadi nadai utai ti mar, nadai utai ti uhh enda badas nyadi tang semua pemadas datai ari Tuhan. Lalu kitai meri terima kasih ngagai Tuhan mega baka utai ke udah dipeda kitai malam tadi utai ti uhh nyadi nya siti sejarah ti chukup besai ngagai gerija kitai ti genap ngagai umur 24 taun. Ya, nyadi kitai amat-amat beterima kasih ngagai Tuhan dalam semua pejalai, dalam semua utai ti ditengah kitai sampai ke kitai ulih bediri indah sehari tu bediri ketegal Tuhan ti enggau kitai. Amen. Indah utai ti Tuhan enggau kitai, Tuhan enda ngelakka kitai kediri. Tuhan nya ngengkahka jari Iya enggau semua kitai ya enggau semua kitai lalu beterima kasih ngagai semua bala tim ti udah betungkus lumus semua bala raban gerija ti udah ngambi bagi ku pechaya taja dalam pengelelak tang kitai meda siti asil ti badas buah ti badas iya nya semua pulai ngagai mulia nama Tuhan amen. Ok tempit jari ngagai semua bala kitai. Ok siti utai kerejasama ti badas nya ti nyadika pengering ngagai semua bala raban indah CBC terus deka nyingkang ke mua lebih jauh agi. Ya nyadi chukup temegah ati chukup gaga ati meda semua bala raban kitai. Ya. Nyadi jaku gerah kitai pagi tu ya munyi ku aku siti utai dalam ati hari pagi tu tadi iya nya ka beterima kasih ngagai Tuhan. Ya ka beterima kasih ngagai Tuhan laban nama kebuah utai ti dikereja Tuhan nya ngelui ari runding, ngelui ari peragam ati lalu utai ti enda kala dipeda kitai nya utai ke dikereja Tuhan nengah setiap iku kitai nengah CBC nengah gerija indah nengah bisi ti diberi Tuhan. Ngagai kitai ngelawa negu ngubah pengidup bangsa. Tang utai ti nyelai iya nya, awakka setiap iti utai ti ba jari kitai, anang megai iya aja, tang beri ngagai Tuhan, awakka Tuhan ngereja nya nyadika kereja ajih ngagai setiap dini endur kitai ngengkahka pengidup kitai. Ya, ngelui ari gerija kitai, orang bukai meda Tuhan Jesus nya idup ba setiap pengidup kitai. Amen. Amen. Ok, nyadi uhh au utai ti badah mega minggu ti sebedau tu tadi ok uhh Alpha CBC kitai bisi kena jemput ngagai sukan ti digaga sida seberkas ya. Lalu ba aku mega enggau semua bala ti enggau dia kelebih agi bala anak-anak chukup temegah ati laban nama kebuah orang ti meri penghormatan ngagai kitai lalu meri kepercayaan Lalu kitai enggau baka bidan terjun semua bala ti enggau betanding dia. Ya. Tang puji Tuhan kitai diberekat taja uhh menang nya nombor dua tang kelebih agi kaul begulai nya utai ti diserap ngagai bala ya. Lalu kitai uhh tim pusal kitai iya ke lelaki tim nama iya ke bulih nombor tiga. Au tim A nombor tiga ya puji Tuhan uhh udah nya bowling iya ke diketuai ke uhh Lennon bulih nombor tiga mega ya puji ke nama Tuhan laban kitai aku enda kala indah niki ngagai endur bowling pun enda kala tang meda orang kin enjoy enjoy asai puji Tuhan ya jadi. Nya meh utai ti nyadi lalu siti utai munyi ku aku kitai ngena nengah ngemai nama gerija lalu lebih ari nya kitai bekaul enggau bala bukai ya ti ngangauka kitai. Nyadi utai ti badas nyadi. Terima kasih ngagai semua bala anak-anak, semua bala team indah iya ti enggau kitai kin. Ba iya nya sengaja enda sengaja lalu aku pechaya semua nya awakka pemanah Tuhan terus ngambi bagi. Ya, nya utai ti udah nyadi minggu nyin kemari. Ya, nya udah nyadi minggu nyin kemari. Ok, siti agi utai ti deka nyadi ba gerija kitai indah utai ti besai, ok, kitai bisi sport day tauka hari sukan ngagai gerija kitai. Semua bala raban nadai ditinggalka siko. Baik kita dalam house group, baik ti nadai house group, enti kita nadai house group madah ngagai bala komiti tauka madah ngagai ketuai-ketuai gerija tauka sapa ti ditemu kita. Tang awakka semua kitai sama sama enggau terlibat. Ba sukan tu taja kitai bisi bagi dalam empat iti rumah tang kitai deka ke awakka semua bala bisi bagi magang. Au awakka tu nyadi baka pengerami. Kal sapa kala enggau rami sekula ditu? Eh. Nadai rami sekula ga, bisi rami sekula kitai. Nyadi awakka tu nyadika pengerami besai kitai ya. Kelebih agi awakka nama utai ke dikereja kitai nengah sport day tu kesatu awakka kitai terus ngena iya ngerapatka pangan diri. Au awakka nengah Ya, enti kitai sekula ni buah ko nyebut nya nemu magang kitai. Ya, nama utai ke dikumbai kitai ngerapat ke pangan diri. Lalu awak ke kitai mengkang gagit laban utai tu enda lama agi ka nyadi tang aku pechaya semua kitai udah nyedia indah nengah uhh ketuai-ketuai uhh rumah tauka ketuai-ketuai kontijen siku siti siti-siti rumah udah nyediaka nama utai ke patut dikena kitai nangkup sukan tu. Kelebih agi awakka ka lebih agi berami awakka kitai ngulihka semina stamina lebih agi. Au nyadi iya ke nyadi Penyukung mega awakka semua kitai sama bela sampal. Ok. Nyadi awakka berita nya ukai semina didinga ba gerija tu, tang awakka berita tu kitai sama turun padang. Au, sama-sama turun padang enggau ngerami pengawa sukan kitai. Nyangka enda meh hadiah nya ke baka disediaka orang bukai tang sekurang-kurang Kitai berami nya kena ngerapatka kaul kitai begulai. Ok. Terima kasih ngagai bala tedika ti ngaga menganjurka tu nyadika ngemai kitai pematak ngagai semua bala raban kitai. Ok. Nya iya. 13 hari bulan tujuh. Ya. 13 hari bulan tujuh ba Stadium Unimas. Ya, nya iya. Ok. Ok ngagai bala apai indai ke bisi nembiak mit iya ke nyengka nya enda entu tai enggau kitai ditu kitai bisi nyediaka siti bilik endur bala kita dia kita mega ulih nyengka ulih nyusuka anak anak ka tinduk nyadi kitai bisi speaker bisi ulih didinga baka kita ti enggau ninga ditu ya nyadi awakka kitai ngena Nya, awakka bala anak kita mega selesa, apai indai ti ngibun mega selesa. Au iya ba bilik ba belakang dia. Ok, ngagai bala kitai ti bisi anak-anak ti mit iya ke benung ko kitai alang-alang kini. Ya. Ok, gempuru sampi mengkang terus dipejalaika kitai tiap lemai hari tiga lalu terus meransang bala awakka terus ngenataika diri empu ngagai Endur tu iya awakka nama utai munyi ko utai ke selalu disebut indah berengkah hari nyin kemari Tuhan udah ngengkahka bisi setiap ba pengidup kitai. Awakka bisi nya awakka nengah gempuru sampi kitai nyangka kitai enda nemu aku tu bisi enda kini Tuhan. Okey ba maya nya engka kitai ulih besampi begulai iya awakka nama utai ke dikinginka Tuhan ba iya nya secara peribadi ba pengidup kitai tauka secara keluarga. Awakka kitai terus ngena nama utai ke udah diberi Tuhan ngagai kitai. Ya, lalu house group kitai mega mengkang terus dipejalai. Nyadi nengah house group tu tadi awakka nyamai kitai deka ngereja lalu ngatur semua utai ke deka dikereja kitai. Lebih agi baka sukan ti deka datai tu, kitai lebih agi nengah house group house group lalu terus meransang mega bala ti nadai house group. Ya, nya utai ti deka nyadi. Nyadi gempuru nya ya enti kitai nadai bisi utai ti nyengala uhh enda enda nyadi lalu kitai terus ngereja gempuru gempuru rumah kitai. Ok. Ok terima kasih ya. Nyadi enggau tu aram kitai bediri nama te senyap kitai udah rami kemari. Okey aram kitai bediri kitai terus deka ngem uhh ngemun ke gempuru kitai ya. Pagi tu aku ninga uhh lebuh pastor uhh bekunsi ba uhh tungkat semengat ja tadi neh. Au. Siti utai ke dipeguna ba setiap iku bala raban kitai indah gerija kitai ti deka terus mansang, leka jaku iya nya fokus ngagai Jesus. Lebuh kitai fokus ngagai Jesus, merening ngagai Tuhan ti pengaga semua utai, dalam semua singkang pejalai kitai, aku pechaya singkang nya ukai singkang kebetulan. Amen. Singkang nya nyadika singkang ti ngaga kereja ajih. Dini-dini endur kitai ngengkahka iya, dia kereja ajih nyadi. Lalu aku pechaya pagi tu, Tuhan ti pengaga kereja ajih nya, Iya enggau kitai ditu. Amen. Lebuh Tuhan enggau kitai, nama utai ke enda ulih dikereja Tuhan ti udah ngarika kitai? Aram kitai datai ngagai Tuhan nya. Aram kitai besampi ngagai Tuhan nya pagi tu. Ya. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Tuhan ti ari atas semua Tuhan ti disembah kami, Tuhan nya ti idup, lalu Tuhan nya ti bekuasa ari atas semua utai. Indah pagi tu kami ngangkatka puji kami. Kami ngangkatka sembah kami nengah pengidup kami baik secara peribadi lalu secara gerija. Kami meri terima kasih ngagai Tuhan. Kami ngangkat lalu ngemuliaka nama Jesus ti pemadu tinggi. Indah ba endur tu, awakka lebuh kami ngangkatka nama Jesus, kemuliaan Tuhan ngebap setiap pengidup kami. Hadirat Tuhan ngemenuhka ba endur tu, lalu nya ti ngasuh kami ngasaika kemuliaan nya, ngasuh kami bebas, ngasuh kami semak, lalu ngasaika pengasih Apai dalam setiap pengidup kami. Tuhan berekatka gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Laban kami pechaya ba gempuru kami tu Tuhan ba tengah-tengah kami. Tuhan hadir. Lalu Tuhan nya ti mengaga kereja ajih ba setiap pengidup kami. Indah kami nyebut kami besampi dalam nama Jesus. Iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Iya ti tusah awakka oh pengelantang Allah Taala terus datai ba pengidup kami. Sukacita Tuhan datai. Oh pengelikun nya datai ba setiap pengidup kami. Tuhan pagi tu awakka nuan ti bekereja ngambi bagi ba gempuru kami tu. Oh berekatka oh pastor kami ti deka bekunsika leka jaku nuan. Awakka leka jaku ti idup nya nya ti meri pengidup ngagai kami. Nya ti nyadika oh ya mai kami semak mai kami terus fokus ngagai nuan Tuhan ti nyadika penyaup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih. Awakka mulia Tuhan hadir ba tengah-tengah kami pagi tu. Terima kasih Apai kami muji Nuan. Kami ngemesai mulia Nuan siku aja. Dalam nama Jesus. Amen, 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 amen. Haleluya. Sekali lagi madah selamat anniversary ngagai CBC. Ah, pagi tu kita deka meda tim kami ke mayuh iya timpang laban ah kesihatan magang. Jadi nengawa pagi tu taja suara kami pecah, taja kami ngasaika nama-nama tang siti utai kitai harus ingat semua panyum puji semina ngagai Tuhan. Amen. Laban pengerai, pengering semua nya datai ari Tuhan. Amen. Haleluya. Hey. Semua. Semua panju puji semina ke Tuhan Tuhan. Laban nuan patut. Haleluya. Hey, mari kita maju, come on. Come on, CBC. Maju be, haleluya. Oh. Hey. Haleluya. Maju be, haleluya. Oh. Maju be, haleluya. Haleluya. Semua maju puji. Semua maju puji. Semina ke Nuan Tuhan. Amin. Laban Nuan patut dipuji. Kami dengar. Kami deka maju ninggi ke nama Tuhan. Mari kita maju. Come on. Maju be, haleluya. Oh. Maju be, haleluya. Haleluya. Oh, oh, oh. Maju be, haleluya. Oh. Maju be, haleluya. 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 Come on. Aku dah ingat kita manjung begitu. Kami keserak suara bat atas so, kuat lagi manjung. Dan kita ke gerainya sepatutnya lebih kuat, amen. Haleluya, sekali lagi. Manjung me, haleluya. Manjung me, beda kuat juga. Haleluya. Haleluya. Aksi ya. Oh, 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 oh. Sekali ya. Manjung me, haleluya. Manjung me, men. Haleluya. Hey. Hale. Manjung me, mo. Oh, oh, oh. Manjung me, haleluya. Manjung me, haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Manjung me, haleluya. Oh, manjung me, haleluya. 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 Hey. Haleluya. Haleluya. Hey. Mari kita beri mulia ke Tuhan kita, amin. Amin. Hey. Mwah. Jesus. Mari kita katakan. Tak pernah ku ragu akan kesetiaanmu. Kau pegang, Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku. Ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus. Yesus, kau raja dalam hidupku. Semua. Hanya kau Tuhan, sumber kekuatan. Mari kita katakan Yesus. Yesus kaulah Raja dalam hidupku. Yesus, Yesus kaulah Raja dalam hidupku. Hanya kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasamu tercurah bagiku sentiasa denganmu Tuhan. Yes Lord, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan. Yes Lord, hanya kau, hanya kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasamu tercurah bagiku sentiasa denganmu, denganmu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Jesus. Eh, beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Yes Lord. Dari kemuliaan sampai kemuliaan Tuhan. Engkau bersama kami Yesus. Semina nuan kekuatan kami Tuhan. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Nuan Alfa Enggau Omega Ku nyembah Nuan Tuhan Nuan patut dipuji Yes Lord Nuan Alfa Yes Lord. Enggau Omega Ku nyembah Nuan Tuhan Nuan patut dipuji Yes Lord Mari kita pada semua Nuan mulia. patut dipuji Semua mulia bagi Tuhan. Ku nyembah Tuhan Tuhan Nuan patut dipuji Sekali lagi kita madah Nuan Alfa. Nuan Alfa Yes Lord. Enggau Omega Ku nyembah Nuan Tuhan Nuan patut dipuji Semua mulia Semua mulia Bagi Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan Nuan patut dipuji Semua mulia Semua mulia Semua mulia Semua mulia. Enggi Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, Nuan patut dipuji. Masih bisi semua. Semua mulia enggi Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, Nuan patut dipuji. Yes, Lord. Semua mulia enggi Nuan Tuhan. Oh Jesus, Jesus. Nuan meh Alpha, Nuan meh Omega. Segala kekuatan darimu Tuhan. Segala kemenangan darimu Tuhan. Hanya di dalam nama Yesus Kristus. Hanya di dalam nama Yesus Raja kita. Semua kemuliaan bagimu Tuhan. Yeah, kita ngangkat ke nyawa kita. Sembah meh Tuhan. Oh, we give you praise, Lord. Kami muji nama Tuhan. Oh, kami nyembah Tuhan. Yes, Lord. Kami nyembah Tuhan, Tuhan. Jesus, Jesus. Semua mulia enggi Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, Nuan patut Nuan patut dipuji. Semua mulia, semua mulia, semua mulia enggi Nuan. Yes, Lord. Ku nyembah Nuan Tuhan, Nuan patut dipuji. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Layaklah engkau Tuhan. Layaklah engkau Tuhan. Come on CBC. Angkatkan suaramu. Layak atas segalanya. Semuanya. Semuanya Hey! Yes, Lord. Semuanya bagimu layak dimuliakan. Yeay! Layaklah. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Bagi dangaka nyawa kitai. Layalah Kita beri segala ya ke Tuhan. Layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Yes Lord, yes Lord. Layaklah Engkau Tuhan. Sembilan wan siku aja Tuhan. Layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Yeshua, you are worthy. Yes, Lord, you are worthy. Oh, Thank you, Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Hey. Yeshua, Ah, kita nyembah Tuhan. Thank Kami sembah namamu Tuhan. Kami ucapkan syukur. Yeah. Yes, Lord. Hosanna. Ditinggikan. Engkau layak, engkau layak. Ditinggikan. Hosanna. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord, yes, Lord. Untuk penghidup kami, Tuhan. Kami beri semua yang ngagai Tuhan Yesus. Layaklah Engkau, Tuhan. Come on semua. Yes, Lord. Layak atas segala. segalanya. Hey. Semuanya darimu, Come on. semuanya bagimu, Mari kita beri semua penghidup kita ke Tuhan. Layak dimuliakan. Layaklah Engkau Tuhan. layaklah Engkau Hey. Layak di atas segalanya. layak atas segalanya. Come on. Semuanya. Semuanya Darimu. semua layak Layaklah Tuhan. Layaklah. Glory. Semuanya Tuhan. Hallelujah Jesus. Endang amat nuan layak dipuji. Nuan layak disembah. Segala suku bansa nyembah nuan. Muji nuan. Ngemesai ke nama nuan. Lalu semua bansa beduyun-duyun datai ngagai rumah nuan. Enda pagi tu mega Tuhan, kami datai nyembah nuan. Muji nuan, ngemesai ke nuan. Laban kami nemu lebuh Jesus dikemesai, dia semua kuasa di dunya tu tunduk menyembah nuan. Jesus terima kasih pagi tu. Oh haleluya. Terima kasih Apai. Haleluya. Haleluya. Kami muka ati kami Tuhan. Nyambut utai ti datai ari Nuan. Nyambut jaku Nuan. Nyambut penemu dalam ti datai ari Nuan. Nyambut wahyu ti diberi Nuan ngagai genap iku kami. Haleluya Jesus. Terima kasih Apai. Dalam kita nyembah Tuhan mega. Pagi tu kita deka meri pemeri ti pemadu manas ngagai Iya. Ngenjuk piring ti bau rengut ngagai Iya. Kena ngemesai ke nama Iya. Haleluya Jesus. Haleluya. Haleluya Jesus. Semua ciptaan Sujud di depan takhtamu, lebarkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Semua Ciptaan sujud di depan takhtamu. Lemparkanlah, lemparkan mahkota di kaki domba Allah dan nyanyikan. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Yes, Lord. Semua ciptaan sujud di depan takhtamu. Lemparkanlah, lemparkan Mari kita katakan, mahkota di kaki, di kaki anak dan nyanyikanlah. Yes. Layaklah Engkau Tuhan, layak atas segalanya. semuanya. Semuanya darimu, semuanya bagimu, layak dimuliakan. Hallelujah Jesus. Nang amat Tuhan, semua utai ke dikemisi kami nya datai ari nuan magang. Indah seput ti dikesuhka kami pagi tu nya datai diberi nuan ngagai kami. Nya alai kami beterima kasih ngagai semua utai ti diberi nuan ngagai kami. Pekerjaan kami, duit ringgit ti dikemisi kami, semua nya datai ari nuan magang. Nya alai kami ngemai lalu ngengkahka nya ngagai nuan. Tuhan terima kasih kami ngingatka jaku nuan diberekat orang ti meri ari ke nerima lalu berekat semua pemeri tu kena ngemesaika nama nuan siku aja. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Semua nyebut Amen. Thank you. Hallelujah. Okey, ngetu ngelalu ke pastor datai ke mua. Amen, amen. Tebet jari ngagai Tuhan. Padah ngurus pihak Tuhan kitai badas. Lalu pemadas iya mengkang enggau kitai belama iya. Lalu um, terima kasih ngagai uh, semua bala okay, uh, semua bala ti um, cukup balat kiruh uh, nyambut atau ke nyedia ke nyambut ulang tahun kita ke 24 terima kasih pastor ya lalu bala veteran-veteran ngambil upa-upa rindu meda bala Ngagai mayuh macham upa, tiga macham upa. Upa pantu, upa upa nyul, upa sawit. Wow, upa sawit boleh tahan. Tebit dari ngagai Tuhan ya. Lalu bala Tunku Selemus mega uh, nyumai sumbangan ari semua bala lalu cukup uh, balak badas tu madah ke Tuhan berekat tiap iko bala kitai. Amen. Wow. Pagi tu utai teka di kunsi aku enggau kitai pagi tu. Okay. Pelaba aku enti kita bisi ninga tugas semengat tadi, ya. Ya besangka paut enggau utai ke sebut ku tadi kering dalam pengurang kitai. Padang urang sepiak kering dalam pengurang kitai. Nama kebuah leka jaku Tuhan nyebut kering dalam pengurang kitai? Kitai beterima kasih ke kekurangan diri empu. Amat enda? Nama kebuah aku nyebut nya dah? Ya. Kitai mensia bisi pengelemi. Ya. Ukai reti. Ukai reti nya uh, okay, bala youth pelaba aku sida iya laban udah tu lagi sida iya deka nandu nama utai ke di deka ngeripit nama utai ke persembahan sida iya kemari nya kebuah sida ke tisi. Okay. Laban ku kemari temegah mai enggau sida iya. Ya temegah wow ku meda bala youth wow belagu English wow very clear wow amat uh, ku madah enggau sida pagi tu eh ulih nanu nya baru kah anytime pastor I say ha so cukup manah so okay pulai ngagai leka jaku ke sebut kita tu lagi Leka jaku ditu kering dalam pengurang. Nama kebuah aku nyebut rambai leka jaku tu? Dinga kitai mensia tu bisi pengelemi. Kadang-kadang pengelemi kitai lebuh kitai bisi pengering, kitai enda ingat ke Allah Taala. Lebuh bisi semua utai ba ngelingi kitai, kitai enda ingat ke Tuhan. Ya. Kitai enda ingat ke Tuhan. Aku bisi tu, aku bisi nya, aku bisi nama. Lebuh kita bisi semua utai, Tuhan nemu dua. Tang lebuh maya kita kurang ba pengidup kita nya, kita nyebut Tuhan aku nguna nuan. Tuhan ti penuh enggau pengasih, Tuhan ti penuh enggau pengerindu, nyaut sampi kita nya. Amin. Nyaut sampi kita nya. Tang ukai reti nya Tuhan deka ngasuh kitai terus miskin, terus lemi, enda. Nya kebuah Iya datai, Iya nyadi miskin awakka kitai kaya di dalam pengaya Iya. Amin. Iya dituntung ulih semua pemedis ngambika kitai senang di dalam penyenang Iya. Bisi orang ninga aku? Amin. Tuhan ti nadai dosa diberi semua dosa kitai ngagai Iya ngambika kitai ulih bebas lepas di dalam Iya. Ketegal dosa kitai nyadika munsuh Allah Taala. Tang ketegal pengorbanan Yesus, kitai nyadika anak Allah Taala. Naka mah pemesai pengasih Allah Taala ngagai enggau kitai. Amin. Naka mah pemesai. Tang leka jaku ba Isaiah kadang-kadang kitai mensia tu deka niti, deka nengah singkang pejalai kitai empu. Nya alai ke leka jaku Tuhan madah, leka jaku Tuhan selalu nguing, sebut leka jaku nguing. Nemu reti jaku nguing? Ya. Nguing ke, mutal ke. Okey, ngasuh pejalai kitai enda ke bukai. Jaku baru orang diatu, alignment. Baka muto enti nadai alignment kini ke muto nya tekuyang ke bukai. Jaku Tuhan selalu ngaga alignment ngagai pengidup kitai. Awakka kitai terus pejalai kitai lurus di dalam pengelurus iya. Runding kitai bingkuk, pejalai kitai bingkuk, ati orang nya mega bingkuk. Tang leka jaku Tuhan ngasuh iya ti bingkuk nyadi badas. Amin. Ngasuh nama tadi? Iya ti bingkuk nyadi badas, iya ti jai nyadi badas, iya ti bingkuk nyadi lurus. Nya mah leka jaku Tuhan. Dua Korin. Ba dua Korin 12 ayat ke sembilan, leka jaku ditu nyebut pengasih iya udah chukup. Padah enggau orang sepiak, pengasih iya udah chukup. Ba dua Korin bab ke dua eh, bab ke 12 12 ayat ke 9 nyebut munyi tu aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Uji ngetu baru, bedau sampal, okey? Satu, dua, tiga. Uji kitai meda genteran ti kedua nya ke penudi endal. Temegah kitai ke pengelemi diri. Nyelai endal leka jaku Tuhan nya lemi kitai temegah enggau pengelemi diri. Nama kebuah jaku Tuhan nyebut temegah? You are proud of your weakness. Pelik ga. Orang temegah ke pengering sida iya enda iya. Orang temegah ke pemisi sida iya enda iya. Orang temegah ke pemandai sida iya enda iya. Endang patut. Tang jaku Tuhan madah temegah ke pengelemi kita. Nama kebuah dah? Paul buah nulis tu iya bisi semua utai. Tang nama pengelemi iya? Nama utai ke bisi pengelemi Paul? Iya perinching kin kitu orang ti sakit digerai ke digerai ke Tuhan enggau luar biasa. Tang Paul iya besampi ke utai ti nuntung iya nya. Berapa kali iya besampi. Tuhan ambi utai ke nuntung aku tu. Ambi duri tu ari aku. Ambi penyakit tu ari aku. Tang Tuhan madah po. Po. Ya. Pengasih aku udah cukup. Ba pengelemi nuan, nuan nyadi kering. Ukai aku ngasuh kitai minta, beri aku pengelemi Tuhan. Enda aku madah mung nya. Padah ngurus piak nadai pastor nyebut nya. Okay. okay. Tang utai ke sebut pastor ditu iya nya kitai mengkang begantung ba iya. Lebuh kitai mengkang begantung ba iya, bepanggai ba iya, dia pengering iya udah chukup diguna kitai. Nya kebuah iya nyebut pengasih. Pengasih Tuhan udah chukup diguna kitai. Anang kitai ngiga pengasih ba dul bukai. Giga semina ba Tuhan Jesus siku aja. Lebuh nuan dituntung semua macam-macam utai nuntung. Anang ngiga ba endur kuil tu, kuil nya, manang tu, manang nya. Anang. Tang giga ba Jesus Kristus siku aja. Amen. Amen. Haleluya. Nyadi kitai tu siap lebuh iya pulai ke rumah, orang madah apo ku iya. Uji dik ngagai siko tu, uji dik ngagai siko nya. Enti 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 bedau patah-patah ku orang betul ba iya lagi. Padah ngulu sepiak nadai jaku nya. Iya ke digiga kitai iya nya Jesus sikus, Jesus Kristus siko aja. Amin. Pengasih iya udah chukup. Kedua, nama kebuah udah chukup? 2 Korin 4 ayat ketujuh. Ba 2 Korin 4 ayat ketujuh, anak uji beri kia ke. Kuasa ti besai datai ari Allah Taala. Aram kita maca ayat ketujuh. Satu, dua, tiga. Okay. Tang reta roh nya disimpan dalam periuk tanah kena nunjukka kuasa ti besai nya datai ari Allah Taala, ukai datai ari kami. Kuasa ti besai nya datai ari Allah Taala, ukai datai ari kitai mensia. Semina kitai tu iya nya tanah liat dikempuk iya, dikemetulka iya. Lalu kitai tu enti tanah liat, kitai tu ba jari iya. Sebut aku ba jari Tuhan. Enti kitai ba jari Tuhan, nama pengawa Iya enggau nya dah? Iya nempa kitai. Iya ngaga kitai. Kuasa ukai ba periuk nya. Kuasa iya nya ba Iya ti ngaga periuk nya. Bisi orang ninga aku? Kuasa ba sapa? Ba Iya ti ngaga periuk nya. Sapa nya? Tuhan Jesus. Padah ngurus pia, kuasa Tuhan ti besai um, datai ari Allah Taala. Amin. Kuasa Tuhan ti besai datai ari Allah Taala. Aku rindu ba meda ba semekat lama. Ba semekat lama ba pengidup Gideon. Ba um, Hakim-Hakim 6 ayat 1 ngagai 12. Cerita ditu, so, uh, Gideon benung beperang ngelaban soldadu Midian. Ya, ngelaban soldadu Midian. Tang bala Gideon kelalu mayuh. Ya. Bala Gideon kelalu mayuh. Lebih 2000 iku orang. Munsuh sida iya mayuh agi ke ditempuh. 135 ribu iku orang ditempuh betunga mua enggau Gideon. Tang nama utai ti ko, di, ko, ko Tuhan nge, nge, bejaku enggau Gideon? Aram kita maca ba ayat ke-23. Satu, dua, ayat ke-23 tadi ya. Satu, dua, tiga. 3. Tang ku Tuhan bejaku enggau iya, Anang irau, anang takut, nuan enda mati. Anang irau, ayat ke 23. Anang takut. Udah nya nama padah sebedau nya Tuhan madah ngagai Gideon. Nguji semua soldadu nya tadi. Ya, nguji tiap iku sida nya ngagai ai sungai siti ngasuh ngirup ai. Ya. Keda bala soldadu enda nemu bekeni ke chara nyedia ke diri empu. Semaya benung ka beperang tu enti nuan ngirup ai ya mega nyengkining kitai kedai ya. Tang enggi sida nya berapa iku ti enda pas, enda lulus dalam peresa nya. Ka tinggal 300 iku aja ari beribu iku orang. Iya ke bukai enti kita takut enti kita rawan pulai ke rumah. So ka 300 iku orang betempuh enggau soldadu Midian 135 ribu iku. Tuhan madah Gideon nuan enda mati. Udah nya nama senyata-senyata terkena Gideon ukai M16. Nama senyata terkena ya? Periuk. Kebuak. Nama agi senyata terkena ya? Sofa. Nyepu ke terumpit. Nyelai enda. Kala soldadu beperang laban orang ti bansa nya? Enda kala. Tang peperangan tu ukai enggi mensia, tu enggi Allah Taala. Nama utai ti nyadi dah? Tuhan ngereja utai ti enda masuk akal. Malam hari mimpi munsuh sida iya nyin. Ya, mayuh macham mimpi. Okey. Udah nya, pengujung iya nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi sida iya anu bebunuh pangan diri. Munsuh bepantap pangan diri, belaya enggau pangan diri. Kuchal kachil sida iya. Maya nya 300 ngelaban 135 ribu iku orang. Sida nya ngelarika diri ketegal ukai Gideon tang ketegal Tuhan enggau Gideon. Amin. Ketegal sapa tadi? Tuhan enggau Gideon. Aku nanya nuan, nama utai ke tempuh nuan diatu? Ha? Nama utai ke tempuh kitai diatu? Anang manding pengelemi nuan enggau utai ke ditempuh nuan. Tang perening iya ti nyadika penulung nuan. Iya nya Jesus. Amin. Amen. Tang perening iya ti nyadika penulung nuan. Iya nya Jesus. Nama agi? Now, mukjizat ba mukjizat ti uh, ke kedua tu tu luar biasa. Kemari kitai bejaku ngenang ruti. Dua tuku dua lima tuku ruti, dua iku ikan. Ba semkat lama, ba semkat lama, ba dua Raja empat ayat ke 42, Tuhan meri 20 ruti, tuku ruti, meri makai ngagai 100 iku orang. 20 ruti meri makai ngagai 100 iku orang. Ba ayat ke-42, aram kitai macha ayat 42. Satu, dua, tiga. Kita macha baru au. Satu, dua, tiga. Nyadi sekali. Siku orang datai ari Baal-Salisah mai ngagai Elisa 20 iti tuku ruti ti digaga ari bali ti terubah diketau taun nya enggau tangkai gandum mimit ti baru udah diketau. Elisa lalu ngasuh orang gaji iya nyediaka utai nya ke pemakai sida nabi. Nama utai dipeda kitai dia? Ba ayat ke 23, 43. Okey, ayat ke 43. 1 2 3. Tang ko orang gaji nya nyaut, utai tu enda chukup ke 100 iku orang. Disaut Elisa, beri aja ngagai sida, ngambika sida makai, laban Tuhan udah datai nya deka be benama belalu sida udah makai. Bisi orang ninga aku? Amen. Lebuh kita meda nya, nama utai ti nyadi? Tuhan maya nadai pemakai, Tuhan meri pemakai ti chukup. Ba Matius bab ke-15 ayat ke-34. Okey. Ayat ke-34. Kita maca ba ayat ke-36. Satu ayat ke-36. Satu, dua, tiga. Ngambi tujuh iti tuku ruti enggau ikan nya, lebuh iya udah meri terima kasih, iya mechahka ruti enggau ikan nya lalu meri ruti nya ngagai sida murid sida. Lalu nyadung utai nya ngagai bala mayuh. Pemayuh orang ke makai nya 4000 iku lelaki, enda ngitung indu. So, peratika leka jaku ditu, berapa iku indu, berapa iku laki, berapa tuku ruti? Tujuh tuku ruti. Meri makai berapa? 4000 iku orang. Ba semekat lama tadi berapa? Ba sepekat lama, 20 ruti meri pemakai ngagai 100 iku orang. Ba Matthew nyebut tujuh ruti meri berapa? 4000 iku orang enda nyengkaum sida ke indu ke laki ke nembiak. Ba bup Mark dah. Peda kita ba bup Mark. Ya, ba bup Mark 6 ayat ke-38. Nama terpeda kita uji kita maca 38 dia. Satu, dua, tiga. Ya lalu nanya sida, berapa iti tukuk roti ti dikemisi kita? Uji abas dulu. Lebuh sida udah nemu pemayuh roti, sida lalu madah ngagai iya, lima iti tukuk roti enggau dua iku ikan. Pemayuh orang ke makai roti nya 5000 iku. Pemayuh orang ke makai roti nya berapa? 5000 iku. So nama utai dipeda kitai ditu? Nama utai dipeda kitai? Kereja ajih Tuhan. Amin. Kereja ajih Tuhan. So banding utai tu. Lalu banding mega utai ke ditempuh kitai. Bekeni ke kitai ngemai leka jaku Tuhan ba pengidup kitai dah. Anang ngambi tu nyadi kebuah penemu nuan. Oh ya, Tuhan meri makai empat ngagai sepuluh ngagai seratus iku orang. Meri makai lima ribu, 4000 iku orang. Ya meri makai ngagai 5000 iku orang. Tuhan terima kasih. Anang semina nanam nya nyadi kebuah penemu nuan, not just for your knowledge. So that you become knowledgeable. No. Tang awak ke pengamat leka jaku nya dikena nuan, Tuhan, tu utai ti udah dikereja nuan. Tu mukjizat ti udah dikereja nuan. Tuhan, aku merening ngagai nuan. Enti nuan, nuan Tuhan ti sebaka kemari sehari tu enggau belama iya. Nuan ngereja pengawa ajih meri makai ngagai beribu iku orang. Nama utai ke ditempuh aku tu nuan ulih mega. Amen. Amen. So besampi, sampi nya reti jaku nya nuntut. Sebut ke jaku nuntut. Ya, claim. Nuntut nama utai ti udah dikereja Allah Taala. Laban jaku Tuhan madah semua utai ti udah dikereja Iya nyadika pengajar kitai. Pengajar ukai semina ditemu kitai aja nyadika knowledge tang awakka kitai belajar di dalam pengamat leka jaku iya nya. Amin. Nama kebuah kitai nyebut statement satu dah? John bab ti kesatu. Jesus nyadi Jaku. Jesus Allah Taala iya nyadi Jaku. Jaku ti didinga kitai iya nya ari Allah Taala. Lalu jaku nya ti ngundan reti, ngundan pengamat. Lalu nya reti enggau pengamat nya, nya ti nyadi ketengau, nyadi kelalau singkang pejalai kaki kitai kena kitai berindik di dalam pemenang iya belama. Nya baru kitai ukai nyadi mangsa tang kitai nyadi pe menang. Sebut ka jaku, aku nyadi pemenang. Cherita David enggau Goliath dah. Bekeni ke cherita David enggau Goliath? Ya. Ba 1 Samuel 17. Ya, ba 1 Samuel 17 aram kitai macha begulai ayat ke 45. Enggau nyawa ti inggar lau. Satu, dua, tiga. Disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh, enggau perabut. Tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa. Allah Taala bala soldadu orang Israel ti udah di dikeleseka nuan, 46 Anak, sehari tu Tuhan deka nyerahka nuan ngagai jari aku, lalu aku deka munuh nuan, lalu mumpung pala nuan, lalu sehari tu aku deka nyerahka bangkai bala soldadu orang Pilistin ngagai burung enggau jelu, ngambika semua mensia nemu orang Israel bisi Allah Taala. 47. 47 anak. Oh, nak 47. Okey, perening Bible kita au 47 ah. Lalu semua orang ti ditu deka nemu Tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh laban perang tu perang Tuhan lalu iya deka nyerahka kita ngagai jari kami. Si peratika nama utai ke disebut oleh David. Ya. Nuan datai ngelaban aku enggau pedang enggau sangkuh enggau nama enda. Ya. Enti kita nerung gambal-gambal dia, sang pedang pedang Goliath besai agi ari mua mata pedang iya, mata pedang iya besai agi ari mua David. Ya. Peninggi Goliath nya David dibanding iya nyu baka buntak semak jaku. Peninggi iya iya Goliath nya baka antu gerasi semak jaku kitai Iban. Reti nya iya besai. Ya. Tang nama sebut David? Nuan, sebedau nya David nyebut tu, Nuan orang Palestin ti enda betutus menjabal Allah Taala kami. Nuan datai ngagai aku ngena sangkuh ngena pedang. Tang aku datai ngagai nuan, nama sebut iya? Dalam nama Allah Taala. So nama utai dipeda kitai ditu? Utai dipeda kitai garis ke penudi enda dibacha kitai 47 tadi. Perang tu ukai enggi kitai. Perang tu perang Allah Taala. So menyadi dalam Tuhan, nama utai ke ditempuh kitai diatu? Nama utai ke ditempuh kita diatu? Kelala utai tu. Sebedau nya aku nyebut tu. Tiap iku kitai nyadi ke buah mata Tuhan. Padang urus pia, aku nyadi buah mata Tuhan. Aku nyadi anak asi Tuhan. Nama reti aku nanya kita, nama reti iya buah mata? Nyangka aku nurun ke baruh udah nya nanya kita au. Nanya siku-siku. Nah, manah agi kan? Ya. Nama reti iya buah mata? Ha? Nama reti iya buah ati dah? Buah mata, buah mata ati. Ya. Ya, utai ti dikesayau, utai ti dikerindu. Padah ngurus pia, aku dikesayau Tuhan. Enti nuan dikesayau Tuhan, bekeni ke Tuhan enggau nuan dah. Ya anak asi, anak sayau sebaka. Bekeni ke iya enggau kitai enti kita tu anak asi, anak sayau ya. Kitai deka di ibun iya enggau badas. Kitai deka di lindung iya enggau badas. Enti kitai buah mata iya dikesayau kerindu ke iya, kati orang bukai ulih nyentuh kitai? Orang bukai enda ulih nyentuh kitai. Orang bukai enda ulih ngelaban kitai. So nama gambaran ti dipeda kitai ditu dah? Perati nama utai ke disebut ulih David. David tu sebut aku orang ti bisi kaul enggau Tuhan ti ke idup ulih meri statement ti bansa nya. Goliath sapa nuan? Nuan datai ngagai aku ngelaban aku enggau sangkuh enggau pedang enggau domba. Tang aku datai ngagai enggau nuan dalam nama Allah Taala. Perang tu ukai perang aku. Perang tu enggi Allah Taala. Perang Allah Taala. So simpul disebut aku ditu, nama utai ka nyentuh nuan, ukai nyentuh nuan, iya nyentuh Allah Taala dulu. Iya ukai ngelaban nuan, iya ngelaban Allah Taala dulu. Nya alai yakin mah kitai, confident mah kitai. Kitai asal kitai begulai enggau Allah Taala, kitai begulai, kitai setanah di dalam pemenang Iya. Kitai bekunsi dalam pemenang Iya. Amen. Nama-nama gelumbang ti disepi kitai, nama-nama utai ke ditempuh kitai, kelala mah. Perening mah Tuhan nya Tuhan ti luar biasa. Ya, Tuhan kitai Tuhan ti luar biasa. Nang amat leka jaku iya, pengasih aku udah chukup diguna kita. Enda ibuh ngiga pengasih bukai. Pengasih aku udah chukup. Pengasih Allah Taala udah chukup. Nya kebuah iya nyebut utai munyi tu, Giga dulu perintah Allah Taala enggau nama? Enggau pengelurus iya. Giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya. Lalu semua utai deka diberi ngagai kitai. Amin. Wow. Menyadi dalam Tuhan, dinga kuasa besai datai ukai ari mensia. Kuasa besai ukai datai ari sapa-sapa nama. Kuasa besai semina ari Tuhan siku aja. 24 taun kitai udah numbuhka gerija tu. Ba taun keterubah kitai meda kesaksian ti chukup balat besai. Nadai kitai nadai chukup duit, Tuhan ngenyukupka iya. Kitai nadai perengka, Tuhan nyediaka perengka. Amai. You know, nadai. Tuhan nyediaka semua utai. Maya nya nadai engineer enggau kitai meda building structure kitai. Tang kitai bisi Pastor Banyi nyadika building engineer kitai maya nya. Wow. Aging nyadika pumian iya maya nya. Menyadi kitai Pastor Andy maya nya bedau nyadi Andy pastor nyadi ke nama iya? Nyadi ke tukang pengelurus kini. Mayuh bala dikena Tuhan enggau luar biasa. Amen. Senyum pumin kitai. Ya, iya enggau maya nya kan? Ya, ari pun iya enggau. Menyadi dalam Tuhan, Tuhan nyediaka semua. Sampai sehari tu, kitai meda jari Tuhan enggau kitai. Dalam setiap extension kitai, ya, setiap extension kitai, Tuhan enggau tiap iku kitai. Bisa reninga aku? Yes. Menyadi kitai di belakang din pernah tersenyum ya. Okay. Nah, kumai kitai miat-miat tang nyadi tenya ya. Nyadi nama? Iya nyadi cili padi maya nya. Kita nemu semua payap-payap kitai enti nadai engineer tu nadai jamban kitai. Spencer meda jamban kitai. Wah. Ya. Anya ini nio ya aku dek kumbai anya dah. ya, nang amat. Ya, pastor, ketuk ngadu ketuk pastor. Seruai beritian. Ketuk ngadu nya. Anang sida nampak na tiap hari ngereja nya bah. Kan? Tuhan kitai Tuhan ti luar biasa. Amin. Amin. Wow. Now, ni buah ku niuk ke semua utai nya dah. Ha? Dalam semua utai Tuhan yang nyedia ke kitai. Tiap extension kitai tu, tiap extension kitai, Tuhan nyedia ke. Enda genya kuasa ti besai datai ari Tuhan. Bisa re dinga aku? Nang amat. Perang tu ukai perang nuan. Ukai perang aku. Pelayanan tu, pengawa tu ukai enggi nuan, ukai enggi aku. Pengawa kitai iya nya dinga tiap-tiap iku kitai nadai siku enda diberi. Tuhan madah, leka jaku Tuhan madah, tiap-tiap iku kitai udah diberi Tuhan ungkup pemeri. Sebut leka jaku ungkup. Nadai siku enda diberi Tuhan ungkup, nadai. Padang urus piak nadai. Tiap iku udah diberi Tuhan ungkup pemeri. Bekeni ke kitai enggau pemeri nya? Ada ke kitai deka ngerengkun ke pemeri nya ba kitai empu? Atau ke kitai baka anak mit nya, Tuhan, tu utai ke udah diberi ngagai aku, aku nyerah ngagai nuan. Aku nyerah ngagai nuan. Siti ni kitai. Pemeri tu udah diberi, udah nya dilalai ke baruh ba baruh panggal. Ya. Tauka abis nadai ku Tuhan Jesus madah lebuh iya ngena sempama pasal meri nya. Abis nadai engkah ba bing bisi mega anak iya. Abis nadai. Enti kitai enda melabur ke iya. So nama reti jaku nya dah? Anang napuk pemeri ti udah ba nuan. Anang ngelalai ke pemeri ti udah diberi Allah Taala ke nuan. Tang baka anak mit nya ngena dua iku ikan, lima tuku ruti. Serah kia ngaba jari Tuhan Jesus. Lalu semua utai nya ba tapa Jesus diatu. Bekeni ke Jesus enggau pemeri ke udah diberi kitai ngagai iya? Iya besampi ngagai Allah Taala. Allah Taala, a miracle working God. Tuhan ti ngereja pengawa ajih. Meri makai ba runding kitai mensia kati ulih lima tuko ruti dua iko ikan meri makai ngagai 5000 iko pungka lelaki enda nyegau mindu enggau laki enggau nembiak nadai masuk akal. Kati ulih soldadu Gideon 300 iku ngelaban 135,000 iku? Sebedau nya Tuhan madah ngagai Gideon, enti agi soldadu 2,000 iku nya, enti sida iya menang, sida iya claim kredit kediri empu. Tang dinga tu. Nama ba jari kitai? Uji tantai jari kitai. Aku ngasuh kita nantai jari kita. Ba jari aku Tuhan enggau aku. Ba jari aku Tuhan semua pemeri ti udah diberi nuan ngagai aku, aku nyerah ngagai nuan. Aku nyerah ngagai nuan. Amen. Lebuh kita nyerah ke nya ngagai Tuhan, diatu iya ba jari Tuhan. Diatu iya ba jari Jesus. Lebuh iya ba jari Jesus, Jesus besampi ngagai Apai. Nya baru kitai meda kereja ajih nyadi. Nuan ti biasa nyadi orang ti luar biasa. Amen. Nya kebuah pagi tu kena ku nyimpul tu aku deka ngangau ke bala anak. Utai ti luar biasa depeda aku demalam asuh datai sida iya. Uji okey buka pintu asuh datai ni sida iya. Utai ke depeda aku demalam ase wow. Tuhan ngena bala anak tu enggau luar biasa. Sida iya pemeri ti ba sida iya enda nyara nyalah baka Tuhan kami nyerah ke tu ngagai jari nuan. Lalu enggau tu kita ngangau ke bala youth okay datai ke mua ya awak ke kita meda sida iya. Uh, no ni. No, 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 no. Okay, sit up, sit up, sit up, sit up. Okay. No, they perform, they sings. Yeah. That is my son. nights we prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. No, we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. You will when you believe. In this time of fear, when prayer so often proves in vain, hope seems like the song of birds too swiftly flown away. Yet now I'm standing here, Now I'm standing my heart here. so full I can't explain, seeking faith and speaking words I never thought I'd say. There can be miracles when you believe. When you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Hard to kill. Who knows what miracles you can achieve? You can achieve when you believe. Somehow you will. You will when you believe. Shira el Adonai ki gaoga Ashira el Adonai ki gaoga Mi chamoka ba'elim Adonai Mi chamoka ba'edar Bachodesh nachida bechasdecha Am jugalta Nachida bechasdecha Am jugalta Ashira, Ashira, Ashira Ashira el Adonai ki gaoga Ashira el Adonai ki gaoga Mi chamoka ba'elim Adonai Mi chamoka ba'edar Bachodesh Nachida bechasdecha Am jugalta Nachida bechasdecha Am jugalta Mashiach, Mashiach, Mashiach There can be miracles when you believe. Oh, hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve when you believe? Somehow you will. Now you will. You will when you believe. You will when you believe. Wow, tebit jari, tebit jari ngagai semua bala anak kita. Amen. There will be miracle when you believe. Wow. Kereja ajih deka nyadi lebuh kitai arap. Amen. Aku arap. Yes. Utai ti luar biasa ba youth kitai, ba muda mudi kitai. Amen. Tebit jari ngagai Tuhan. Aram kitai bediri. Lebuh maya kitai bediri. Aku mega beterima kasih ngagai semua kitai demalam kitai nyebut Tuhan aku. deka ngenjuaka piring pemeri aku ke nyadi kemisi. Demalam kitai ngumpul nyau nuka 2000, 1997. Tuhan kitai badas. Lalu aku mai kitai merening diri empu diatu. Baka Tuhan ti ulih muka Tasik Mirah iya ke tenyanyi anak kitai tadi lebuh kitai arap Tuhan ngelepas. Lebuh kitai arap kereja ajih nyadi. Nama ba jari kitai? Nama utai ba jari kitai? Mukjizat nyadi lebuh kitai nyerahka pemeri nya ngagai Tuhan Jesus. Lebuh kitai ngerejaka iya, nya reti iya. Mukjizat nyadi. Tuhan Jesus, Nuan meda tiap iku kami ditu, Tuhan. Nuan nemu isi ati tiap iku kami, Tuhan. Awakka kami belajar baka nembiak mit nya. Baka nembiak mit nya nyerahka nyerahka dua iku ikan lima iku lima tuku roti nya ngagai jari nuan. Kami nyerahka nya ngagai jari nuan Tuhan. Nuan ngena tiap iku bala anak nuan ditu. Nuan ngena tiap iku bala anak nuan ditu Tuhan. Enggau luar biasa. Lalu utai ti besai deka diasaika kami nang amat taun tu taun miracle, taun kereja ajih. Ba taun ti ka datai, bepun ari kereja ajih taun tu lalu lebih agi Tuhan deka nyadi utai ti besai ba pengidup kami. Jesus, aku nyerahka CBC. Indah lebuh kami ngingatka taun 24 kami dalam nuan Tuhan, anniversary kami. Lalu ngagai 24 taun ti ka datai lebih agi Tuhan, nuan ngereja utai ti lebih besai enggau luar biasa agi. Kami meda iya ba muda-mudi kami diayanka nuan Tuhan. Miracle ulih nyadi. Terus nyadi lalu utai ti besai terus nyadi ba jari nuan. Oh utai ti luar biasa nyadi dalam nama Jesus. Sepemanjai Amen. pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidupku ya Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan Pengasih nuan enda abis Pengidupku dipegai jari nuan Ari maya aku dani Datai suntuk ari Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku. kasih ke pemanas nuan. Ukai semina didinga kami aja, tang dialami kami sendiri ba pengidup kami. Nya alai pagi tu, semua kami ke datai agai rumah nuan deka ngasai ke enggau mata kami tu, enggau pengidup kami, kereja ajih Tuhan nya nyadi ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan ke pemanas nuan. Kami pechaya lebuh kami nyerahka pengidup kami, nyerahka semua utai dikemisi kami ngagai Nuan. Nuan ngambi alih. You take over everything. Semua ya Tuhan ngambi alih ba pengidup kami. Tuhan kami besampi aram besampi enggau aku. Haleluya. Laban nengah jaku Nuan ti disebut Nuan pagi tu ngagai Tuhan. Jaku nya jaku diurapi Tuhan. Jaku nya jaku ti mansutka kereja ajian. Nama utai deka dipeda nuan nyadi ba pengidup nuan. Sebut sampi ngagai Tuhan, pinta ngagai Allah Taala. Laban jaku nya jaku ti diurapi Tuhan. Jaku ti ngaga kereja ajian. Tuhan madah dalam John bagi satu keterubah iya jaku, jaku nya begulai lalu Allah Taala. Jaku nya Allah Taala empu. Haleluya. Semua jaku ti didinga kitai dipansut ari mulut tu pastor pagi tu inya jaku Allah Taala empu bejaku ngagai pengidup kitai. Allah Taala Apai kami di surga. Tuhan pagi tu kami datai ngagai Nuan. Kami ngerahka tubuh Kristus ti besai tu. Oh haleluya. Haleluya. Kita besampi enggau nyawa tinggal. Oh nyebut ngagai Tuhan nama utai deka dikereja Tuhan asuh nuan ngereja keja aja ba pengidup nuan. Haleluya. Oh rabaka silalaluya. Oh rabalaleluya rabalaleluya. Oh yes Lord. Rindu nadai kami ya sekerabaka silaleluya. Oh sekerabalaluya rabarabasi. Yes hallelujah rabarabasi. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh yes God. Oh yes Lord. Jesus. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Terima kasih Tuhan. Pagi tu mayuh orang ti sakit sida diminta digerai. Lebuh dun ngangau ngagai Tuhan, gerai ka aku Tuhan dari semua penyakit. Sebut gerai ka aku Tuhan. Hallelujah. Lebuh nuan minta besampi ngagai Tuhan lepas ka aku ari semua utai ti ngungkung aku. Tuhan lepas ka aku. Tuhan ngelepas ke nuan. Tuhan ngelepas ke nuan. Haleluya. Terima kasih nuan ngelepas ke semua nembiak nuan. Ti dikungkung mayuh macam penanggul, mayuh macam masalah, mayuh macam penakut, mayuh macam pengirau. Oh, mayuh macam munsuh ti di depan sida ya. Tang Tuhan, terima kasih. Perang tu ukai perang kami, perang tu perang Allah Taala ngelaban munsuh kami. Ngelaban semua ti enda ulih dunya kami. Yes Lord. Terima kasih Apai. Semua pengurang, semua penyuntuk, Tuhan ganti iya enggau berkat ti belimpah-limpah. Jerita Tuhan, dua iku ikan enggau lima ketua roti nya ukai semina didinga ditemu kami, tang nya mega nyadi ba nembiak nuan pagi tu. Kami ngaminka utai nya nyadi ba pengidup genap iku kami. Ba gereja nuan. Ba ruang bilik Jesus Kristus ti besai tu. Terima kasih Tuhan. Mulia ke nama Nuan. Lalu pagi tu lebuh kami pulai, kami gaga ati laban Tuhan bekereja enggau luar biasa. Ngaga kereja ajih ti luar biasa. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut Amen. Haleluya. Haleluya. Maka tu gempuru kita pagi tu Tuhan berkati kita bertemu baru ba minggu ti ke datai. Haleluya. Haleluya. Mau lagi? Jore muda.